أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана Суратул-Фатихьа тафсир дийр ду вай. Аль-Фатихьа аьлла долу сурат массарна дойуш ду, хӀора дийнахь бусалба наха пхи уза ламаз до, оцу ламаза тӀехьа доьшуш Фатихьа ду-кх, и ца дешча хьан ламаз хуьлуш а доцуш долу. Цунах лаьцна тафсир дан хьовсур ду вай. И лам хӀунда Ӏалашо хӀун ю вай? И тафсир вай дичу хенахьа, ламаза тӀехьа ойла тӀеэцна дийш ду-кх ламаз. АллахӀна ойла тӀеэцна. И маьӀна хьуна дойуш хилча, хьан тӀеоьцучул ойла кхоччуш хир йолуш. Хьуна и ойла тӀеэца атта хир долуш. АллахӀа вайга бехк ма баьккхиний Къуръан чохь: «أفلا يتدبرون القرآن؟» Къуръан тӀехь ойла еш бац уьш? Къуръан чохь долу аяташах ойла ца йо цара? «أم على قلوب أقفالها؟» Я дегнаш тӀе могӀара кхетта те царна, мунафикъ нах буьйцучу хенахь? «أفلم يدبروا القول؟» Ойла ца йо цара къамелан, ойла ца йо Къуръан чохь деш долу къамелан, ойла ца йо цара Делан дашан? Цундела АллахӀа вайга бехк баьккхина, бехк баккхаро хӀун ду боху Ӏеламнаха, ахьа Ӏамадан дезар гойту хьуна цо. «فاعلم أنه لا إله إلا الله», хьуна хаийла, ша Ӏибадат хьакъ долуш верг АллахӀ бен вац. «فاعلم» аьлла хьуна хаийла боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, вайна хаа дезаш хӀуманаш ду хӀара. Вай дийнахь цхьа мел кӀезиг яхана Ӏилманах хан яхийта дезаш ду вай. ТӀаккха Делан пурбанца хӀара сурата Фатихьа олу кхунна, кхунна тайп-тайпана цӀераш ю кхунна. Фатихьа Къуръан чохь масийтта цӀе йина кху суратан. Кхунах Фатихьат аьлла йина. Фатихьат бохург ду, цхьа хӀума хьаделлар бохург ду. ХӀунда аьлча Делан жайна Къуръана окху суратца хьадоьллуш долу дела, дуьхьал. ШолгӀа кхин хӀун цӀе ю кхунна? Кхунаха Уммул-Китаб олу кхунах. Уммул-Къуръан, Уммул-Китаб олу цунах. Уммул-Китаб бохург ду, Делан дош дуй цу чохь долу уггар коьрта, цхьа хӀума уггар коьрта, Ӏарбочохь умму шай аьлча, цхьа хӀуманна уггар коьрта долу хӀуманах олу цара умму, цхьа нана санна олий. Бераш а, доьзалш а нанна тӀе муха боьрзу, иштта массо а нахана тӀебоьрзуш хӀума хуьлий, я Уммул Къура юьртан нана аьлча санна муха дан маьӀна даьккхича. Кхидолу юьрташ гондахь Макка олий, кхин юьрташах цунна нах хӀунда цига тӀеоьху. Иштта Уммул Китаб жайни чохь ша долу маьӀнаш а, окху Фатихьат сура чохь деана долу а цунна тӀедоьдуш ду аьлла. АллахӀна цхьаъ вара, цунна Ӏибадат а, цунна сифаташ а, цунна цӀераш а дуьйцуш, массо а ма цунна Ӏибадат хила ца дезар, и хӀуманаш ма дуьйцу. Оцу Къуръан чохь деана долу маьӀнаш, дукхах долу маьӀнаш а доцца оцу суратехь дуьйцу дела. Цундела Уммул Китаб олу цунах. Иштта СабӀул Масани олу. ВорхӀ аят ду уьш, юха-юха доьшуш долу. Юха-юха доьшуш долу ламазаш тӀехь, хӀора фарз ламаз юха-юха ма доьшу вай иза. ТӀаккха, иштта Алхьамд аьлла а деана кхунна, Алхьамдулиллахь дӀадолийна долу дела. Къуръанул Ӏазим олу кхунах, СабӀул Масани, Къуръанул Ӏазим. Иштта тайп-тайпана цӀераш йина, ялх цӀе ю кхунна хьахийнарг, Ӏеламнаха. Суннатера, Къуръан чу хьахийначу тӀера хьаэцна. ТӀаккха мичахь доьссина ду хӀара? ХӀара сурат Маккахь доьссина, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате хьавале дуьйна, Маккара хьавале цхьа кхо шо хьалха дуьйна стиг, МиӀража хьалаваьккхинчу хенахь, цигахь тӀедиллина ма дуй, пхи ламаз, ламаз тӀедиллинчу хенахь, кхо-кхаа шарахь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Макка Ӏийна-кх ламаз деш. ТӀаккха цунна Маккахь доьссина ду хӀара. «ولقد آتيناك سبعا مثاني والقرآن العظيم». Суратул Хьиджр чохь. А хьижра Маккахь доьссина иджмаъ царна Ӏеламнехан барт хилар. ТӀаккха цу чохь дуьйцуш сабъул масани кхузахь дуьйцуш дерг пайхамар хьадисехь деана ду, иза Фатихьат ду аьлла. ТӀаккха дозаллаш кхунна хьокъехь деана дуккха дозаллаш ду, цхьа хьахийр ду вай, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабичо дийцина-кх, Ибн МуӀалла. Ша маьждиг чохь вара, пайхамар мохь туьйхира шега, ша ламаз деш вара боху. Пайхамар шега кхайкхинчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ламаз тӀехь волуш жоп ца деллера цунна, цул тӀаьхьа ша ламаз дӀа ма дерзинехьара, хьан тӀевеара ша. Пайхамар элира шега боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь ас кхайкхича, хьан хӀунда ца веара хьо, хӀун дара хьо, хьан ца ваууш, хьан ца воуьйтуш сацийнарг аьлча, ша ламаз тӀехь вара аьлча. АллахӀа ца аьлла Къуръан чохь: «Истаджибу лиллахи ва расулихи, ва расулихи». Жоп ло АллахӀа а, Цуьнан Элчанна, «лима юхьйикум». Цара дуьйцург шуна, шу дахар тадеш дерг, дуьненахь, эхартахь, ма ду цара дуьйцург, жоп ло ца аьллера аьлча. Аьлла хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вай шух маьждиг чуьра аравале, аса цхьа сурата, уггар деза сурат сайн делла долу дуьйцур ду хьуна аьлла. Суна санна цхьаьнниг делла а дац хьуна, цхьанна пайхамар делла дац хьуна аьлла. ТӀаккха маьждиг чуьра аравале ша цунна дагадеъча, хӀун ду аьлла, Аль-Фатихьат ду шена делла. Иза санна деза ду сурат шена хьалха цхьаьнниг делла а дац аьлла. ТӀаккха АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла дӀадолийна сурат. Дуьххьара «Бисмиллахир-рахманир-рахим» Фатихьат чуьра ду я дац аьлла Ӏеламнаха баккхий къовсамаш бу. Фатихьа, бисмилла аят лаьрча, кхунна ворхӀ аят хуьлуш. Бисмилла ца лаьрча, ялх аят хуьлуш. Цара хӀун боху цхьаболчара, хӀора суратан хьалха деана ду и бисмилла, хӀора сурат чуьра аят лоруш дац и кхечу сурат чохь. Иштта Фатихьат юкъара дац аьлла цхьаболчара. Цхьаболчара имам ШафиӀис, кхин сахьабаша бу иштта аьлла, цара кхечу сурат чохь-м дац иза, цхьа сурат доцург. Цхьана сурат чохь «Иннаху мин Сулайман ва иннаху бисмиллахир рахманир рахим» аьлла деана ду. Цу чохь, оцу сурат чохь цунна аят ду и. Амма кхидолу сурат чохь цу чуьра аят дац и, аят сурат долучу хенахь, кхидолу суратех сурат хьакъасточу хенахь, цигахь хьалха далуш ду и бисмилла аьлла. Иштта ду оха Фатихьата аьлла цара, цхьаболчара. Юкъера дац. Цхьаболчара юкъера ду аьлла, Ӏеламнаха къовсам болуш бу. Муха далахь а, цунна галдала хӀума дац, юкъахь далахь дац, вай доьшуш ма ду иза. Бисмилла дешна ма и Фатихьа доьшуш дац. Ӏамал тӀедиллича кхин баккхий хийцамаш ца хуьлу цигахь. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмилла, АллахӀ цӀарца дӀадоладо ас. Бисмилла, АллахӀ цӀарца дӀадоладо ша. АллахӀ цӀе, АллахӀ бохуш долу цӀе Делан бен а яц. Цхьанна цуьнан халкъехь цхьаьнниг тилла мегаш яц, хила йиш йолуш яц. Уггар коьрта цӀе ю иза, АллахӀ бохург ду, аль-маълух бохург ду, аль-маъбуд. АллахӀ халкъано Ӏибадат деш верг бохург ду иза. Цунна бен цӀе а яц. Цунна оцу АллахӀ Делан цӀарца дӀадоладо аса хӀара дешар. Цуьнгара гӀо а лоцу аса. Мила ву иза? Ар-Рахьману, Ар-Рахьиму. Къинхетам верг ву иза. Къинхетам беш верг ву. Вай ма-аллара, Ар-Рахьман аьлча, къинхетам дуьнен чохь бусалба нахах, керстанах, массарах къинхетам беш верг ву хӀара. Ар-Рахьим аьлча иза къематдийнахь бусалбачу нахах бен къинхетам бийр боцург ву иза. Цул тӀаьхьа: «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин». ХӀинца хьо ламаз деш волчу хенахь ахьа маьӀнаш дагалаийта деза хьайна. Ламаз дӀахӀотто, «Аллаху акбар» аьлла. «Бисмиллахир-рахманир-рахим», вай цуьнан маьӀна даьккхина. «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин». Алхьамду аьлча ша болу хастам АллахӀан цхьаьний бу. Ша болу хастам. ХӀара хӀунда бу цунна иза? Роббил Ӏаламин ма ву иза. Массо а Ӏаламаш кхоьллина уьш кхобуш волу. Адамаш, жинаш, тӀаккха са долу хӀуманаш. Даккхий, даккхий дукха ма ду Ӏалам чохь долу хӀуманаш. И ша долу Ӏаламаш кхоьлла а кхоьллина, уьш кхобуш, царна Ӏуналла деш волу Дела. Робб аьлча, Дела бохург ду иза. Ал-Ӏаламин, массо а Ӏаламаш кхоьлла а кхоьллина, уьш кхобуш волу Дела. И Ӏалам ша кхоьлла а кхоьллина, уьш кхобучу хенахь, цаьргара цхьа хьашт долуш кхобуш дац цо иза. АллахӀа халкъа, вай адамаша, кхечара цхьа хӀума ахь лелочу хенахь, кхиочу хенахь, Цигара цхьа пайда хиларе сатуьйсуш кхио-кх, бежнаш лелош валахь, говраш лелош валахь, даьхни лелош валахь, цхьа хӀуъа. Цигара хьайна цхьа пайда сатуьйсуш лело-кх, амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша Ӏаламаш кхоьллина кхобучохь шен, вайгара цунна хуьлуш пайда бац. Вайна ша холикъ волу дела, шен вайна дика дан луу дела, ша дика дан лууш волу дела, вайна дика деш кхобуш, кхоьлла а кхоьллина кхобуш ву иза. Цуьнгара الحمد لله رب العالمين. АллахӀ воцург ша дерг Ӏалам ду аьлла Ӏелам наха. АллахӀ воцург ша дерг Ӏалам ду. КхидӀа мел долу Ӏалам АллахӀ воцург АллахӀа кхоьллина ду, уьш кхобуш а ву иза. ТӀаккха АллахӀ ша Дела ву боху цо. Рабб ву-кх ша. Цхьа хӀуманан Дела ву ша, Эла ву ша, уьш кхоьллина а кхобуш ву ша аьлла. ТӀаккха цхьа хӀума долахь волу стаг милла а валахь, стаг валахь, муххал цхьа хӀума долахь, цуьнгахь ницкъ хуьлу-кх. Цуьнгахь ницкъ болчу хенахь, стагана цхьа хӀума цунна долахь хила йиш ю. И долахь, шайн долахь долу хӀуманна царна иза шога а хила йиш ю. Дукхах болу нах шога хуьлу дела. Дуьнен чохь вайна хьагуш долу халкъ шога хуьлу дела. ЧӀогӀа хуьлу дела. Харцой, бакъо тайп-тайпана хуьлу дела. А ша иштта воций хоуьйтуш, цул тӀаьхьа шен ши цӀе, ши сифат даьлла цо: Ар-Рахьман, Ар-Рахьим. И ву и къинхетаме верг. Къинхетам беш верг. Ар-Рахьман аьлча, сигъал мубалагӀа ю-кх иза. Ал-Ӏамма, массарах къинхетам беш верг. Ар-Рахьим аьлча, къаьсттина бусалба нахах бен, шена дукха безаш болу лайшах бен къинхетам бийр боцург, хатта ву иза, ву иза. Малики явмиддин. ТӀаккха АллахӀ ша къинхетам ву, къинхетам беш ву аьллачул тӀаьхьа, АллахӀ лайша паргӀат болу там ма бу. КӀадо ян там ма бу, иза къинхетаме ву, къинхетам беш верг ву иза, аьлча паргӀат ца долийта, хоуьйтуш ву иза. Малики явмиддин, къематден, явмуддин, хьесап дийр долу де дуй, цунна Эла ву иза. Оха беттехь ши къираат йина, Малик аьлла деана, Малик аьлла деана. Ши къираат бу болуш ю, мутаватира ю. Дуккха тобанашка наха хьакхаьчна. Малик аьлча цхьа хӀума долахь долуш, цунна Ӏуналла деш верг хуьлуш ву иза, Малик аьлча иза Эла хуьлуш ву иза. Аса къематден Эла ву иза, аса къематден Да ву иза. Цхьа хӀуманна да олий, да богу ду. Цхьа хӀума долахь долчунна да олу кхой. Сохьибу дар аьлча, хӀусаман да олу кхой. Иштта аса къематден Эла ву иза, ши къираат дуьхь-дуьхьал йогӀуш яц. Къематденахь Эла ву иза. Йовмуддин, йовмул хьисаб, йовмул жаза, хьесап дийр долу де ду иза. Ма дуьнен чохь АллахӀ хьесап ца до цхьанне. Керста валахь, бусалба ваха воцу, рицкъало, даало, малало, мел чӀогӀа даккхий зуламаш дича, сиха а ца оьцу. Цунна тоьхна хьан яккхий йоккхий цунна. Амма эхартахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна элал дуй, массарна гур ду. Тешачунна гур ду, ца тешачунна гур ду. «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин». Цул тӀаьхьа гой, ша болу хастам АллахӀна бина ахь. Къинхетаме ву иза. Къематден эла ву иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхузахь хитӀоб хийцам боху Ӏеламнаха. Къамел, алхьамдулиллах, кхозлагӀа стаг волуш санна дуьйцуш ду къамел. Алхьамдулиллах, иза боху ма ду иза. Ша болу хастам АллахӀна бу, Раббил Ӏаламин, Ар-Рахьман ву иза, Ар-Рахьим ву иза, Малик йовмиддин ву иза бохуш. Кхузахь тӀаккха дуьхьал шолгӀа, второе лицо олий, цунца къамел хийцам. «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин». Иштта хаза доьссина ду хӀара Къуръан. Билисанин Ӏарабиййин мубин, билгал болу Ӏарбойн маттахь. Ӏарбоша шаьш къамел дечу хенахь, стагана цара хуьйцу къамел. КхозлагӀниг волуш санна дуьйцу, кхозлагӀчунца къамел деш волчу дуьйцу, цигаран юха шолгӀа дуьхьал къамел долуш, къамел деш волчунна санна хуьйцу, юха шеца дуьхьалле терахь къамел деш волчарна хуьйцу. Иштта хуьйцу цара, хӀунда хуьйцу? ТанвиӀул услуб олу цара къамел дечу хенахь, кӀорда ца дайта, цхьа тидам тӀе бахийта. Хийцина Ӏарбоша къамел дечу хенахь. Хийцинчу хенахь илтифат олу цунах, хийцинчу хенахь хьуна хаа деза, цхьа Ӏалашо йолуш хийцина. ХӀун ю Ӏалашо? Тайп-тайпана хуьлу церан. Хьуна кӀорда ца дайта а хуьлу, хьоьга тидам тӀе байта а дуьйцу. Кхузахь тидам байта. Малик йовмиддин, АллахӀ сийлалла, возалла дуьйцуш ма ву хьо. Ийяка наъбуду, тӀаккха. Ийяка наъбуду. Хьуна бен Ӏибадат ца до, ва ийяка настаӀин, хьоьгара бен гӀо а ца лоцу. ХӀунда аьлча хьо Малик йовмиддин эла ма ву хьо. Хьо бен эла ма вац. Ша Ӏаламаш кхоьллина кхобуш верг хьо бен ма вац. Ша иштта хьо волла, Ӏибадат хьуна бен Ӏибадат ца до. «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин». ТӀаккха Ӏарбоша кхин а хӀун до, шаьш къамел дечу хенахь тӀаьхьа дан дезаш долу къамел дац, и хьаладоккху цара. Цхьа Ӏалашо йолуш бен ца до цара и хӀума. Цхьа Ӏалашо йолуш бен ца до цара. Кхузахь «наъбудука ва настаӀинука» ду цигахь къамел. Хьуна Ӏибадат до, хьоьгара гӀо а лоцу. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла кху чохь «ийяка» аьлла хьаладаьккхина, и тӀаьхьа дан дезаш долу и маъмул хьалагӀаьккхина боху цара. И местоимени хьалагӀаьккхина цара. Хьала хӀунда яьккхина? Хьуна бен бен Ӏибадат ца до бохуш. ХьалагӀаьккхичу хенахь хӀунда йоккху шу? ТӀаьхьа дан дезаш долу къамел Ӏарбоша хьала хӀунда доккху? Цхьамма чулаца луучу хенахь. «Зайдун фиддар, фиддари Зайд». Зайда хӀусам чохь ву. «Фиддари Зайд», хӀусам чохь Зайд ву аьлча, вай маттахь цхьа а хийцам бац цигахь, вай маттахь кхечу матташкахь, кхечу матнашкахь, амма Ӏарбойн маттахь ду. «Зайдун фиддар» ас аьлча, Зайд хӀусам чохь ву аьлча, цигахь цу хӀусам чохь кхиниг вац бохург дац и. Зайд цу чохь хилар гойту ахь, ас хӀусам чохь Зайд ву, кхиниг вац ца боху ахь. Амма «фиддари Зайдун» олу ахь, хӀусам чохь Зайд ву аьлча, ас хӀусам чохь Зайдий бен вац бохург ду иза. Кхузахь ду иштта. «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин» аьлча, хьуна бен Ӏибадат ца до. ХӀунда аьлча хьо бен вац Ӏаламаш кхоьллина кхобуш верг. Хьо бен вац къематдийнан эла. И шадолу даккхий хӀуманаш хьуна бен догӀуш дац. «Ва ийяка настаӀин». Оццул чӀогӀа хьоьгахь ницкъ хилча, хьоьгара бен гӀо ца лоцу, кхечун ницкъе хьашт дац тхо бохург ду и. «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин». «Ихдина ссиратал мустакъим». ТӀаккха нисдехьа тхо нийсачу некъа тӀе, ялсамане боьдуш болу некъа тӀе. «Ихдина ссиратал мустакъим». Тхо нисдехьа хьайн некъа тӀе, хӀун некъ бу? Нийса болчу некъа тӀе. «Ихдина ссиратал мустакъим». ХӀун некъ бу и? Ислам дин некъ бу-кх и. ХӀун некъ бу и? Пайхамаран суннат тӀехь болу некъ бу-кх и. «Ихдина ссиратал мустакъим, сиратал лазина анъамта Ӏалайхим». Некъ бу иза, ахь хьайн ниӀмат делла болу нах бац, ахь дика дина болу нах бац. Пайхамарш, сиддикъинаш, бакълуьйш берш, шахӀидаш, дика нах, уьш болу некъ бац. ХӀунда аьлча некъ нийса балахь хьо хилча стагана сингаттаме хила йиш ма ю ша воьдучу хенахь. Цундела ас некъа тӀехь хьо воций гойтуш, ас некъа тӀехь дика нах болу некъ бу иза. «Ихдина ссиратал мустакъим. Сиратал лазина анъамта Ӏалайхим», ахь шен ниӀмат делла болу нах. «ГӀайрил магӀдуби Ӏалайхим», хьо оьгӀазваханчеран некъа тӀе ма дахалахь тхо. Жуьгтий, а жуьгтех тера берш. Жуьгтий муха нах бу? Нийсо йовза а йовза, нийсо йовзанчул тӀаьхьа, цу нийсо тӀе дӀабирзинарш бу-кх. И санна болу кхиболу наха, мунафикъ нах хуьлийла, кхиберш хуьлийла, нийсо йовза а йовза, бакъ нийсо шайга хьакъ хьаьчча, цул тӀаьхьа букъ тоьхна болу нах буй, жуьгтех тера болу нах, церан некъа тӀе ма нисда хьо, ахь хьайна оьгӀазло йина болу нах, хӀунда аьлча хьо нийсо йовза а йовза, ахь цунна букъ тоьхча, хьуна АллахӀ оьгӀазвоьду, жуьгташна ма вахара. Церан некъа тӀехь ма вахийталахь со. «Валаддаллин», тилбелла болу, нийса болу некъа тӀе нисбелла боцуш болу. Нийса болу некъ бу, цу тӀе кхиъна боцуш болу. ЖӀарадин тӀехь болу нах бац, уьш царах тера болу нахий. А церан некъа тӀе ма нисдехьа тхо аьлла. Шадерг доӀа ду-кх хӀара, гуш ду вайна. Юьхьара АллахӀ хасто ахь, цул тӀаьхьа доӀа до ахь. Оцу сурат чохь дуккха Ӏилма ду кху чохь. ДоӀа дечу хенахьа, дуьххьара: «الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين», Аллах хасто ахь, цул тӀаьхьа хасто вай. ТӀаккха: «إياك نعبد وإياك نستعين». Хьуна бен, хьоьгара бен дегӀа ца доьгӀу, хьоьгара бен кхайкха ца кхойкху, цул тӀаьхьа: «اهدنا الصراط المستقيم». Нисдехьа тхо нийса болчу некъа тӀе, хьайн некъа тӀе, ялсамани чу буьйцуш болу некъа тӀе, хьо реза волу некъа тӀе, сеттам боцуш, нисса ялсамани чу кхача болу некъа тӀе нисдехьа тхо аьлла. ДоӀа до ахь. Кху чохьа Аллахьан цӀераш ю, Аллахьан сифаташ ду кху чохь. Аллах, Аллахьан цӀе ю. Ар-Рахьман, Ар-Рахьим, Аллахьан сифаташ ду. ТӀаккха кху чохьа Аллах эла хилар гойту кху чохь. «إياك نعبد وإياك نستعين», Ӏибадат Аллахьан бен ца хилар гойту кху чохь. ТӀаккха кху чохь доӀа ду. Дукха пайдаш бу кху суратехь. ХӀара сурат рукъя а ду. Дарба дечу хенахь доьшу. Пайхамар асхьабаш цхьа новкъахь хилла, уьш новкъахь болчу хенахьа, цхьана юрт бан кхаьчча, кху юьртахьа шаьш шайна хьошалла де аьлла хилла цара. Вукхара хьошалла ца дина. Бусалба наха, хьо юьртан нах кхаьччи тӀехь волуш волу стаг, некъаш хьо ву и, хьуна цхьана дийнахь тӀелацар ваджиб ду, хьан лаца безаш бу, и юьртахь хьа а лаьцна, цхьаммо тӀе ца лацахь, массарна къа хуьлуш ду цара. ШолгӀа дийнахь, кхозлагӀа дийнахь тӀелацар, иза суннат ду. Хьан лаьцча ял хир ю, ца лаьцча къа хир дац. Вукхара тӀелаьцна ца хилла кхуш, и тӀе ца лаьцча, тӀаккха хӀорш шайн йистах болу Ӏаш хилла, шайн буьйсех цхьа арахь цхьаьна, шайн меттиг кечйина. ТӀаккха церан хьалхаваьлла волу, церан эла вуй оцу юьртара, иза цхьа хӀуманах къовзийна хилла. Къовзийначу хенахь хӀуъа дарба деш бетта вуш ца хилла иза. ТӀаккха цхьа нах тӀебаьхкина, кхаьрга иштта, иштта тхан хьалхаваьлла эла цомгуш хилла, шух цхьа иштта доьшуш рокъе вуй шуна юкъахь, Къуръан доьшуш цхьа вуй шуна юкъахь аьлла. Вамму, делахь оха доьшур дац, цундела аша хьошалла де аьлла, хьошалла ца дира, тхан дуьхьал цунах аша цхьа болх ца лахь, мах ца лахь доьшур дац аьлла. Дика ду аьлла, барт бина цара, уьстагӀ доьшур ду, уьстагӀ лур дара шаьш аьлла. Цунна дарба хилахь. Кхо воӀо Фатихьа дешна, тӀе хӀуппа олуш, туйнаш тухуш Фатихьа дешна цо, важа тавелла хьалагӀаьттина, цкъа цомгуш ца хилча санна, хьахе ца велла. ТӀаккха вукхара и уьстагӀ хьаделла, тӀаккха дӀайста кхуссу вай аьллачу хенахь, хӀан-хӀа, пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, хоттур ду вай, цо бохург дийр ду вай аьлла. Мединате хьабаьхкинчу хенахь пайхамарга дӀадийцира цара, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна юкъахь хилларг, лелларг. ТӀаккха пайхамар аьлла, вела а велла, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀайста декъа, суна шайца дакъа декъа аьлла. Хьуна хӀун хиира иза, Фатихьата рукъя дуй хӀун хиира хьуна аьлла? Мичара хиира хьуна аьлча? Иштта дийшира ша иза Фатихьат аьлла. Иштта хӀара кху дукха, кху хӀун гойту хьуна? Фатихьат рукъя хилар гойту хьуна, шолгӀа рукъя доьшучу хенахь волу стаг дуьхьал хӀума эца мегаш хилар гойту хьуна кху. Цхьаболу нах олу Къуръан доьшуш ахча оьцуш ву и олий, я цхьа хӀума доьшуш ву и олий. Кхуза асхьабаш эцна-кх, ахча эцна цунна дуьхьал. И эцначул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалам, мукъарло а дина, оцу ахчанна цунна делла долу ахча шайна дакъа дайтина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цига ма цигахь шеко елахьара, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цаьрга дакъа дойтур ма дацара. Иза гойту хьуна цо. Цундела и дарбанаш деш болу нахана шортта пайда даггара цо дичахьана, цунах дуккха наха пайда хуьлу царах. ТӀаккха кхин хӀун гойту цхьаболчара хӀун боху, лоьрийн дарба олу, лоьрийн дарба лаха деза къовзийначу хенахь. ХӀара къовзийна ма ву, къовзийна волушшехь, Къуръан дешна пайда хилла-кх цунна. Къовзийна волуш цхьа хӀума лудигӀа. إن سيد القرية لدغ ма аьлла хилла цара. Цунна цхьа хӀума къовзийна хилла бах иза. Цхьаболчу наха цхьаьна тӀе а оьху, психологаш тӀе а оьху, кхечарна тӀе а оьху. ТӀаккха шена цхьа панический атакаш хилча, лоьраш тӀе оьху, цара диагноз хӀотто, кхидерг дожа. Цара диагноз хӀотто делахь а, къовзийна волуш ша Къуръан дешна пайда хилча, فيه شفاء للناس. Къуръан чохь нахана дарба ма ду. وننزل من القرآن ما هو شفاء للناس. О, доссадо Къуръан нахана дарба деш долу хӀума. Массо а хӀуманна билгал ма ду кху чохь, дарба ма ду кху чохь. Даггара хьо теша-теша Ӏай дешчахьана, теша-теша Ӏай дарба дичахьана. Оцу тӀехь тахана тоам бийр бу вай, дукха хьадешча нахана кхета а хала хуьлу дела. ДӀажима хаттаршна жоьпаш деллина, дӀадерзор ду вай. Вайна хаа дезарг хӀун ду? Ламаз дечу хенахь хӀинца ойланаш тӀейогӀучу дийр ду-кх вай. Доцца кхунна маьӀна даьккхича, хьо ламаз тӀехь ойла йийр ю ахь. Муха дийр ду ахь ламаз хӀинцул тӀаьхьа? Аллаху акбар аьлла ламаз дӀадоьхку ахь. Массо а хӀуманна лекха ву-кх, сийлахь ву-кх АллахӀ, Ӏаламаш кхоьллина, уьш кхобуш волу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха «Алхьамдулиллахи, бисмиллахир-рахманир-рахим». Делан цӀарца дӀадоладо ас. Ар-Рахман волу, Ар-Рахим волу, къинхетам беш волу, дуьнен чохь бусалба нахах, керста нахах, эхартахь бусалба нах бен къинхетам бийр боцург ву и. «Алхьамдулиллахи роббил Ӏаламин», ша болу хастам АллахӀан бу, Ӏаламаш кхоьллина, уьш кхобуш волу. Мел даккхий Ӏаламаш ду кхузахь, ойла е ахь. Мел доккха ворхӀ стигала ю. ХӀара вайна хьагуш хӀара дуьнен стигала и цхьаъ бен яц. ХӀунда аьлча АллахӀа вукху аятехь боху: «Ва лакъад зайянна ас-самаа ад-дунья би масабихь», хьо дуьнен стигала ша хазийна седарчашца. Вайна оккхул генахь долу и седарчий, оккхул бӀе шераш бохуш Ӏеламнаха дуьйцу, эзар шераш ду боху цара. Уггар сиханиг а дуьнен чохь иза свет ю боху цара. Серло ю боху цара. Оццул шерашка хьакхочуш серло ю церан боху цара. И цхьа дуьнен стигала бен яц. Цу тӀехь шолгӀа стигала ю, кхозлагӀа, ворхӀ ю, ворхӀ стигала АллахӀ курси хьалха гӀум арина кхиссина, махарш санна карийна аьлла цо. И АллахӀ Ӏаршан хьалха йолу меттиг ю курси. И курси ворхӀ стигала АллахӀ Ӏаршан хьалха оццул жима карийна аьлла. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла мел сийлахь, мел воккха ву. Роббил, иштта ойла деза, Роббил, массо а цуьнан карахь хилар дац. Малики йовмиддин, къематден эла. И тӀаккха «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин», оццул доккха элал долуш волу АллахӀ Ӏазза, хьуна бен Ӏибадат ца до, хьоьгара бен гӀо а ца лоцу, хьоьгара бен хьашт дац тхо, хьуна бен тӀетевжина дац тхо. Тхайн диканехь а, диканиг хьан диканиг сатуьйсу, вонехь а хьоьга кӀелхьарваккхар дуьйху, нехан карахь цхьа а хӀума дац, ойланаш хила еза ламаз деш. «Ихдинас сиратал мустакъим», я АллахӀ, нийса болу некъа тӀе, хьайн нийса болчу некъа тӀе нисдехьа тхо. «ГӀайрил магӀдуби Ӏалайхим», хьо оьгӀазваханчеран некъа тӀе ма нисделахь тхо. «Валаддоллин», тилбеллачеран некъа тӀе ма нисделахь тхо. Иштта и ойланаш коьрта чохь долуш ламаз до ахь. Лекха волчу АллахӀа аьтто бойла вай кхоччуш ламаз дар, АллахӀ реза волчу агӀор. ХӀинца жимма хаттаршна жоьпаш делла, схьадерзор ду вай. ХӀинца шен хаттар де. Ассаламу алейкум. Ӏоврат гуш долуша Къуръан ладогӀа мегий шен чохь? Ва алейкум ассалам. ЛадогӀа мегар ду. Делахь а, хьарам дац и, делахь а, хаза дерг хьаэца деза, гӀиллакхехь дерг хьаэца деза, Делан дашца лерам хила беза. Къуръан доьшучу хенахь, ладугӀучу хенахь. «Ва иза къуриал Къуръану фастамиӀу лаху». Къуръан доьшучу хенахь ладогӀа ца аьлла шуна. «ИстамиӀу», Ӏарб маттахь «самиӀа» боху цхьа хӀума хеза боху ду. «ИсмаӀ» боху ладогӀа боху ду. «ИстамаӀа» аьлча, дикка ладогӀа боху ду. Дикка. Зиядатул мабна, зиядатул маъна олу цара. Дешнаш тӀехь, дашан тӀехь, цуьнан корень ял со дешнаш, цуьнан тӀехь элпаш тӀе мел кхийта, маьӀна тӀе кхийча ду Ӏарбу маттахь. Цундела ма ду аса Ӏарбу маттахь Къуръан. ИстамаӀа аьлча, дикка ладоьгӀна боху ду. ИстамиӀ аьлча, дикка ладогӀа боху ду. Вукху аятехь «ва анситу» аьлла. Анситу боху кхин а чӀогӀа ду. ЛадогӀа, цуьнга кхин цхьа гӀов а ма е боху ду иза. Дика ладогӀаш там бу кхин вовнаш а, анситу аьлча, цуьнга бен кхин ла а ма, кхин цхьа а тап ладогӀа боху ду. Иштта АллахӀ хьоьга дика ладогӀа бохуш хилча. ТӀаккха тӀаьхьа тӀе хаза духар дохий, Ӏоврат гӀайла даккхий, ладогӀа, ладогӀучу хенахь, иштта деша доьшучу хенахь. Хьан мегар ду аьлча, хьарам дац хьуна иза. Делахь а, хӀокху динехь хьарам долуш, нана долуш меттигаш хуьлу, делахь а хаза хӀуманаш ма дуй хӀокху динехь. Хаза долуш, суннат долуш, мустахьаб долуш, дезаш долуш, оцу хӀуманашна тидам бан беза вай. Цунна тӀе хӀара дуй, цунна тӀе хӀара даций, аьлла кхачам бан ца беза. Асхьабаша хаттар ма деш: «Я Расулаллах, айюл Ӏамали ахьаббу илаллах?» Муьлха ю Ӏамал АллахӀна уггар дукха езаш? «Айюн наси афдал», адамашна уггар дика мила ву? Ӏибадатехь уггар дика дерг мила ду? Ӏамалехь уггар дика ерг муха ю боху? Иштта хилла церан дика ерг, дика ерг, афдал. Ахьа вай муха до? Со хӀара дичахь ваьлли, цунна тӀехь дуй, цунна тӀехь даций аьлла олу вай. Цунна тӀехь дуй я цунна тӀехь даций? Зударша хотту, цунна тӀехь дуй я дац? Стегарша олу, цунна тӀехь, цунна хьокъехь тӀехь дуй, тӀехь даций? Со марзхошка лело тӀехь ма дац со, майрачуьнга хьаьжча ма яьлли со. Я со чохь и дан дезаш яц, важа дан дезаш яц, зудчо дуьйцу. Вукхо тӀаккха Вукхо а олуш, цунна тӀехь хӀара дуй, хӀара даций, со хьуна и обязан вац, со и дичахь ваьлла. Иштта хила мегар дац. Пайхамар асхьабаш муха хилла? Пайхамар йоӀ йолушехь, ФатӀимат дукха бод хьекхина, хӀуманаш йитина куьйгаш этта хилла цо, шен майрачу гӀуллакх деш хилла цо. Пайхамар хӀусамнана Ӏайша, цунах цхьа а гӀо хӀума дац цунна аьлла цунна лайчо, цунна чохь йолу церан лай яц цо. Делахь а бод хьакхабой, и бицло дӀаюьжу-кх аьлла. ДӀаюьжура и доцург аьлла. ТӀаккха хьа а йогӀий, котам елахь, бад делахь, цара дӀаюура, дӀабуура цунна и бод аьлла. Чохь гӀуллакхаш деш хилла цара. Хаза дерг и ду, тӀаккха марда хьуна хӀунда вина? Хьуна хӀунда вина марда махьрам? Хьайн дега санна, хьо цунга хьажалур йолуш. Иштта устуннана махьрам хӀунда ю? Цунна оьшучохь гӀуллакх тӀехь цунга хьажа атта хир долуш, и йолчух вогӀу йиш йолуш, нуц валахь. Иштта хаза хӀума ду, динехь хаза дерг, хаза дерг хьалдаккха деза вай. Къуръан Делан дош ма ду иза. ЛадугӀа мега аьлча, ладогӀа мега. Делахь хала ду и, Ӏоврат къайладаьккхина ладугӀа, хала ма дац иза. Аллаху аӀлам. Ва алейкум салам, дика ву, алхьамдулиллах. Ассаламу алейкум. Хаттар дара, суннат ламаз деш волуш, фарз ду моьттуш кхиниг юххе хӀоьттина. Ваьлча юха цунна тӀаьхьа хӀоьттина жамаӀат. Юха ваьлча цунна юха тӀаьхьа хӀоьттина жамаӀатехь дан дезий? Со кхеттарг ву хьан хаттарехь. Хьо суннат ламаз деш ву. Ва а веана важа хьуна фарз ламаз ду моьттуш хьуна тӀаьхьа хӀоьттина. Хьо ламаз ахь дӀадаьхкина, юха ва а веана, хьо цунна тӀаьхьа хӀотта мегий боху ахь? Цунна тӀаьхьа хӀотта мегий боху. Дуьххьара цхьацца цӀе ду вай. Суннат деш волчун фарз ламаз деш верг тӀаьхьа хӀотта йиш ю. Ламаз кхочуш хуьлу. Фарз ламаз деш волчун тӀаьхьа суннат деш верг а тӀаьхьа хӀотта йиш ю. Иза мегаш ду. ШолгӀаниг, Ӏеламнаха масала, ал-икътидаъ бил-мукътади. Цхьаъ кхечун тӀаьхьа хӀоьттина ву, тӀаьхьа хӀоьттина ламаз дина цу шимма. Имамо салам делла, хӀара тӀаьхьа висина шен ламаз чекхдоккхуш ву. Кхиниг ван окхунна тӀаьхьа хӀотта мега аьлча, мега ца мега Ӏеламнаха къовсам бу, хуьлий ца хуьлий. Мега аьлларш а бу шорта. Цундела мега аьлла волу оцу мазхӀабо хьаэцча, мегаш хуьлу иза. Делахь иза ца деза, ца лелийча гӀолехь ду. Ӏеламнаха къовсам болчу метте юкъара араваьлча, ара а ваьлла, къовсам боцург хьаэца гӀолехь ду. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. ДуӀан жоп лур дац, дара эрна ду бохуш, васвас хилча хӀун дан деза? Убеждённость, АллахӀ жоп лур дуй, и цунна тӀе муха товжа веза? Ва алейкум салам, иза шайтӀано туьйсуш васвас ду хьуна и деш дерг, дуьххьара и хаа деза. Ахь дан дезарг хӀун ду? ДуӀан жоп луш долу бахьанаш лардан дезахь, дуӀан жоп ца луш, ца долуьйтуш долу хӀуманаш дуй, царах генавала веза. И ахь лардан дезаш ду. Дуьххьара дуӀан жоп луш долу бахьанаш хӀун ду? И дуӀа даггара ахь дар. ШолгӀа, и дуӀан жоп луш йолу хенаш лар а еш, оцу меттехь жоп далар. Азани къамат юкъахь дина долу дуӀан жоп луш ду, салам далли дина долу дуӀан жоп луш ду. ТӀаккха иштта рузбан дийнахь тӀаьххьара малхбуза хан йолчу хенахь дуӀан жоп луш ду. Буьйсанна, Ӏуьйкъана тӀаьххьара кхаа де кхин буьйса еккъча, Ӏуьйкъе хан йолчу хенахь, цу хенахь дина долу дуӀан жоп луш ду. Иштта дуӀан жоп луш йолу меттигаш хаьржар иза ду. ДуӀан жоп лахь. ТӀаккха ахьа дуӀан жоп ца долуьйтуш долу хӀуманаш хӀун ду? Хьан диъна рицкъ хьарам далахь. Хьан рицкъ, хьан дууш долу рицкъ хьарам рицкъ далахь, цо дуӀан жоп ца долуьйту. Хьайн рицкъ лардан хьажа веза. ТӀаккха цхьа накъост хилла новкъахь, ши куьг хьала дахийтина, ашӀас агӀбар, мешка гегийна дуӀанаш деш, я Рабб, я Рабб, аьлла, пайхамарс аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Аннас, тӀаккха, ва тӀаӀамуху хьарам, ва шарабуху хьарам. Цуьнан яам а хьарам ю. Малашаг хьарам ю цуьнан. Ва малбасуху хьарам, тӀейоьхнарг хьарам ю цуьнан. وغذي بالحرام, хьарам хӀума даа уьш кхиъна ву иза. فأنى يستجاب لذلك, и санна волчу стагана жоп муха лур ду? Цо оцу тӀера хьаэцна Ӏеламнаха доӀан жоп ца луш долу хӀуманаш ду уьш. Цундела оцу хӀуманашах хьо ларвелла вуй хьажа, сан рицкъ хьанал дуй, юха даггара Деле доьгӀа а доьгӀа, и цхьаъ ду. ШолгӀа, васвасна тергал чоьхьа ца еза. АллахӀан сифаташ дагадаийта деза доӀа дечу хенахь. Ар-Рахьман, къинхетаме ву, къинхетам бехьа. Ал-ГӀафур, къиношна гечдеш верг ву иза. Гечдар доьху цунна. Рицкъ луш верг ву иза. Оцу Делан цӀаршах, сифатшах теша хьо дог диллина хила везаш вац, теша хила везаш вац. Васвас даг коьрта чу дайна, аьтту тунаш тоха, ту, ту, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьлла. АллахӀа жоп лур ду, иншааллахӀ. ХӀунда аьлча цо бан бу: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Сан лайш хьоьга соьх лаьцна хаттахь, со йистехь ву хьуна аьлла. Хьажал. Масийтта аят деана, сан лайш хьоьга хоьтту, ахь цаьрга ала бохуш. ويسألونك عن الجبال. Лаьмнашах лаьцна хоьтту цара. قل ينسفها ربي نسفا. Ахь дӀаала, я Мухьаммад, АллахӀа, уьш дӀадохур долуш ду, вовшахтоьхна дӀасадохур долуш ду чаннина. ويسألونك عن اليتامى. Иштта хоьтту хьоьга боберах лаьцна. قل إصلاح لهم خير. Ахь ала царна диканиг балбара, дика ду хьуна. ويسألونك عن المحيض. Зудчун ламаз дан мегаш йолчу хенашах лаьцна хоьтту цара. قل هو أذى. Ахь ала, иза новкъарло ю хьуна аьлла. ТӀаккха массо а меттехь قل, قل олий, и дош юкъе тухуш лакха АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ахь ала, я Мухьаммад, аьлла. Амма доӀа дечу хенахь, шех лаьцна хоьттинчу хенахь: وإذا سألك عبادي عني, сан лайша хьоьга соьх лаьцна хаттахь, قل ца аьлла. Пайхамар юкъе ца хӀоттийна-кх даже. Дош дӀаала аьлла, дош юкъе ца хӀоттийна-кх цигахь. فإني قريب аьлла. Со йистехь ву хьуна аьлла. Шений хьуна юкъахь цхьа а ма доций хоуьйтуш. فإني قريب аьлла. Со йистехь ву хьуна. Кхин хӀун ду? أجيب دعوة الداع. ДоӀа деш волчун доӀан жоп луш ву хьуна. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. ТӀаккха ас бохург дайша. Соьга ийман диллийша, соьга цхьаьнниг декъийша, соьгара цхьаьнниг бен гӀо ма лацийша, суний бен тӀе ма товжийша, соьх бен ма кхерийша, суний бен Ӏибадат ма дайша, сай бен лайш ма хилийша, оккхул шун дика деш волу. ادعوني أستجب لكم, ас деха шега, ас жоп лур ду шуна. АллахӀа боху, хьо теша веза, цо хьан жоп лур ду аьлла. ДоӀа дац, доӀа деш волу стаг, дика болу нах, дика нах массо а доӀанаш деш. Деле боьрш. Хьан Ӏумас, ас доӀа динчул тӀаьхьа суна жоп далар ца далар чохь ца йо ша. Шен жоп ца луш, суна дуьсур ваций хаьа ша. И Дала шен доӀа дан даг тасар хастам бу ша АллахӀа. Ахь доӀа дой, я хьуна хӀинццехь жоп ло хьуна, я цхьа ха яьлча хьан жоп ло хьуна, я и доӀа бахьана долуша хьуна тӀебеана баланаш юхатуху хьуна, я эхартан дуьту хьуна. Къематдийнахьа и бахьана долуш хьо кӀелхьарваккха. Къематдийнахь массо а наха хир, лууш хир боху, дуьнен чохь цхьана доӀа жоп делла хир ма далара сан, шадерг эхартан дитина далара, къематдийнахь дитина далара аьлла. Ахь доӀа диний, цунах пайда боцуш дан а дац хьуна. Цундела шайтӀанга васвас ца деш, хьайн доӀанаш де. Ала аьтту бойла. Ассаламу алейкум. Рицкъа бахьана дича ца дича кхочуш дуй, Делахь дукха. Хьуна Дала яздина долу рицкъ дуй, хьо ненан кийрахь волчу хенахь. Хьуна биъ бутт ма баьллехьа, чу яздеш ду-кх хьан рицкъ. إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40, аьлла пайхамар, алейхиссалам. Шух цхьа а ненан кийрахь кхоллар маца хуьлу? 40 де дуй, 40 де хуьлу аьлла. ثم يكون علقة مثل ذلك. Юха кхин шолгӀа 40 де дуй, цигахьа Ӏалакъа цӀий хуьлу аьлла. ثم يكون مضغة مثل ذلك. Цул тӀаьхьа жижиг кусок хуьлу. Ӏойш-Ӏойшина бага дӀакхоьссина санна жижиг кусок. ТӀаккха 40 де, 40 де, 40 дӀадаьлча, 120 де дуй иза. 120 дней. Биъ бутт бу-кх и. ثم يرسل إليه الملك, малик догӀу цунна, فينفخ فيه الروح, цунна чу са а туху, ويأمر بأربع كلمات, диъ хӀума чу яздо, بكتب رزقه, цунна рицкъ чу яздо, وعمله, цунна Ӏамал чу яздо, وشقي أو سعيد, декъаза хир валахь, декъаза велахь чу яздо, وأجله, цуьнан Ӏожалла язйо. Оцу беттахь чу яздина хьуна ша дерг хьан рицкъ. Ахьа мел чӀогӀа къахьегахь, ахьа мел чӀогӀа хӀуъа леладахь, хьуна Дала яздинчу хьан рицкъ совдер дац хьуна, мискъала зарратан, я кӀезгалур дац хьуна. Цуьнан хьадисул къудси чохь хӀун ду? Дера дукха бух болуш хьадисул къудси ду-кх, Ӏилманах, дуккха Ӏилманах бух бу аьлла. Сан лай, суна Ӏибадат деш волу лай вац, аса дуьне дуй, цунна муьтӀахь до аьлла цо. Хьо дуьне Ӏадда дитина, суна Ӏибадат даро а дуьнен тӀаьхьавала мукъаза витина иза. Цундела ша и дуьне цунна дӀа лур а ду, цунна тӀаьхьа далур ду аьлла. Амма юха цунна даг чохь паргӀато а лур ю ша цунна аьлла. Амма ша вицина дуьненан рицкъа тӀаьхьаваьлла волу стаг вуй, ша аца дуьненга вацавойтур ву аьлла. Шена дезаш долу рицкъана тӀаьхьа кхуьур вац и, даг чуьра и къоьлла дӀа а ер яц цунна аьлла. Иштта хуьлу дуьнен тӀаьхьаваьлла волу стаг. Ахьа мел чӀогӀа болх бича, ахьа мел чӀогӀа къахьегча, и рицкъ шена хьа ца кхача кхуьуш, харцдерг дуьйцу, хӀума лачкъайо, ойхьаза волу, гӀиллакхах вуху. Амма шадерг хьуна АллахӀа яздинчул совдолуш дац хьан рицкъ. Хьан паргӀато мегар. Бахьанаш леладе иза, бахьанаш леладо, ахь делахь, дукха тӀех ца волу хьо цу бахьанаш тӀехь. Цхьа бахьана ду-кх АллахӀа леладе аьлла долу бахьана. АллахӀа тӀе товжу хьо. Бахьанаш тӀаьхьа а ваьлла, АллахӀа тӀе товжу дӀабаьлла волу стага иза галваьлла ву. Цхьа а бахьана ца лелош, тӀегалваьлла Ӏуьллуш верг иза а нийса дац. Хьажим бахьана ду-кх, хӀуъа дина, хӀуъа дина цхьа бахьана ду-кх. Аллаху аӀлам. АллахӀ реза массарна хуьлда. Иштта ма ала ваша. Ша долу бертка кху цхьаммо вашас яздина. Ша шуьга хьоьжуш Ӏаш хилча, шен дахар ма чӀогӀа нийса дац аьлла яздина цо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ша долу беркат дуй, ша долу беркат вай динехь хилар ду. Хьо ирсе хилар, ша дерг хьо динца хилар ду, хьо Ӏилманца ду. Ӏилма ца Ӏамийча дин ма ца дойзу хьуна. Цунна уггар дезниг стагана уггар цо АллахӀа луш дерг хӀун ду? Ӏилма ду. «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». АллахӀа шен лайна цхьа дика дан лиъча, динехь кхетам ло цунна. Адам, Ӏалайхиссалам, кхидолу халкъехь вазвинарг хӀун дара? Цуьнгахь царна ца хууш долу Ӏилма цуьнгахь хилар бахьана долуш. Массо а хӀуманна цӀераш йойуш хилла цунна. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а дуьненан мах сов вала ца аьлла цуьнга АллахӀа Ӏазза ва Джалла, Ӏилма доцург. «قل رب زدني علما», ахь ала, я Мухьаммад, Ӏилмангахь сов ваккхар со аьлла. Оцу Ӏилманца вай дахар вай хӀоттадой, вай дистар хила дезаш дац Ӏилманца бен. Вай дист ца хуьлуш Ӏачу хенахь Ӏилманца Ӏан дезаш ду вай. «نتكلم بالعلم ونسكت بعلم». Дистар Ӏилманца хуьлу вай, дист ца хуьлучу хенахь Ӏилманца ца хуьлу вай. Цундела Ӏилма хьалха хила дезаш ду. Бухарис шен жайна чохь дакъа далийна, «الباب، باب العلم قبل القول والعمل». Дакъа ду хӀара, Ӏилма олуш долу дашел, еш йолу Ӏамалел хьалха хила дезар гойтуш. ХӀара АллахӀа суна хӀара дича Ӏилма хӀунда Ӏамош ду? Хьайн дегӀара жахӀал дӀаяккха, хьайн динехь, хьайн боцуш болу кхетам буй, хьайн кхетам ца хилар дуй, хьайн динехь долу. Хьайн динах лаьцна ца хьайн боцуш болу кхетам. Иза нисбеш ву хьо. Хьайн дегӀа тӀера жахӀал дӀайоккхуш ву хьо. ТӀаккха хьайн гонадарчара жахӀал дӀайоккхуш ву хьо. И ду Ӏилман Ӏалашо. Эхартахь АллахӀ хьо реза вер верг, хьуна ялсамани хуьлуьйтур дерг хӀун ду? Хьан дахар АллахӀ реза волчу агӀор дуьнен чохь хьан дӀадуьгур дерг хӀун ду? Иза Ӏамош, иза ду Ӏилма. Цундела ду и деза. «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». АллахӀ Ӏазза ва Джалла шух ийман диллина болуш, Ӏилма долу нах даржашка хьалаайбо ша. Маца вай Ӏилманца Ӏамал йинчу хенахь? Массо а хенахь Ӏамал ца ялар там бу, делахь массо а дерриг дахар дуй, Ӏамал ца еш хилийта йиш, дӀадахийта йиш йолуш дац вай. Салафаш олуш хилла, цхьа хьадис Ӏамийча, цкъа йина а цуьнца Ӏамал ян хьажалахь аьлла. Ахь цуьнца цкъа а Ӏамал ца яхь, Ӏилманца Ӏамал ца йинчарах хир ву хьо. Ӏилма мила хӀун ду хаьий шуна? Имам ШафиӀис аьлла, Дала къинхетам бойла цунах: «ليس العلم ما حفظ», аьлла, дац хьуна Ӏилма дагахь Ӏамийнарг. Ахьа мел чӀогӀа Къуръан дагахь Ӏамадахь, ахьа хьадисаш дагахь Ӏамадахь, хьо цунца Ӏамал еш вацахь, Ӏилма дац хьуна, «ولكن العلم ما نفع». Ӏилма хьуна пайда белларг ду хьуна аьлла. Кхузахь цхьа Ӏелам стаг ву, шайх Солихь Усаймин, олу: «العلم ما دخل معك في القبر», аьлла. Ӏилма муьлха ду хаьий, хьоьца каш чу даханарг ду хьуна аьлла. И ду Ӏилма аьлла. Цундела Ӏелам нах сихалуш ца хилла Ӏилма Ӏамадан. Ӏайшат гара, Ӏайшат, пайхамаран хӀусамнана, радияллаху Ӏанха, Ӏелам стаг ма хилла иза. Цуьнга мел дукха хьадисаш ду цо дийцина. ТӀаккха цуьнан йиши кӀант Ӏурва вогӀуш хилла Ӏилма хьаэца и волчу. ТӀаккха шен сутара хилар терра, цуьнга цхьацца Ӏилма хотта а хӀоттий, хьадисаш, пайхамар хӀун аьлла важа, хьадисаш хьаоьций хьавогӀуш хилла иза шолгӀа дийнахь. ТӀаккха селхана хьаэцна Ӏилманца Ӏамал йиний аьлча, хӀинца и ларйина вац, кхин хьалаван, и кхин тӀе Ӏамадайтан, и тӀаьхьа йийр ю аьлча. «يا بني», хӀай кӀант, «لا تكثر حجج الله عليك». Ма де, хьайна дуьхьал далилаш баха, хьайна дуьхьал долу Ӏилма ма лаха, ма гулде, ма Ӏаде. Хьаэцчунца Ӏамал е. Имам Маликан нана, Дала къинхетам бойла цунах, имам Малик шега а хаьа вай. Пайхамаран маьждиг волчу йоьдуш хилла бац. РабиӀату Раи хилла цигахь воккха Ӏелам стаг. Имам Маликан шайх ву иза. РабиӀату Раи волчу гӀой: «يا بني، يا ولدي، خذ من أدبه قبل علمه», аьлла, олуш хилла бац. Цуьнгара гӀиллакх хьаэцалахь, Ӏилманал хьалха гӀоле. И ши бераш тӀе хаьа вай, яха оьдий, маьждиг чу а вахий, ламаз дой. Зуда шаьш ма дой, я ламаз. Хьо ваьллачу хенахь, стаг метта хьоьжуш, Ӏийр ша хьоьга. Хьо кхузахь хьаволлахь. ТӀе хьавеанчу хенахь, 10 хьадис Ӏамийча, цунца Ӏамал лелор юй вай шинга аьлла, аьлла бац цо. Вай шинга Ӏамал лелор елахь, кхин дӀа дика хьаоьцур ду вай. Яцахь, вай дӀа цӀа гӀур ду вай шина дуьхьал, Ӏилма гуллур дац вай шина. Вай шина пайда яла Ӏилма лохур ду вай шина моли. Иштта кхиъна вара имам Малик, цуьнан мазхӀаб дахила яри. Ша пайхамар хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хьоьхучу хенахь хаза долу духар тӀе а духий, хаза хьожа Ӏитар тухий, хьавогӀур бац. Иштта хӀунда кечло аьлча, пайхамарца лерам беш, и дийна валахьара ша, цуьнга Ӏилма хьаоьцу вуьйчу хенахь, кечвелла хаза хьожа йогӀуш бен гӀур ма вацара ша, и веллачул тӀаьхьа метта гена ма вац каш чохь, метта каш чохь ву иза. Цуьнгара дешнаш дуьйцуш, цуьнан суннат дуьйцуш хенахь, ша иштта кечло муха лур вацара ша. Дийна волчу хенахь лерам болуш, веллачу хенахь лерам боцуш хӀун ду аьлла, дац дера аьлла. Цундела Ӏилманца вай дахар хӀутту вай, вай дахар ирсе хир ду. Хьо Ӏилма лохуш, «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة». Ахьа Ӏилма лахахь, ялсамани чу боьду некъ атта хир бу хьуна. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаммо некъ лацахь, Ӏилман некъ цо лацахь, ялсамани чу боьду некъ атта бийр бу цунна. МутаӀеллим Ӏилма Ӏамо воьдучу хенахь, маликаш шайн тӀемаш буху охьадажадо боху цунна, «رضا بما يصنع», цо дечунна чӀогӀа шаьш реза хилар. Хи чохь болу, стигалахь долу хьозарчий, хи чохь долу чӀераш гечдар дуьйхуш доӀа деш доккху цунна. Цундела ахь Делан дуьхьа Ӏамийча Ӏилма, и ду коьртаниг, Делан дуьхьа Ӏилма Ӏамадар. Сиха дукха Ӏамош ца хилла салафаш. Цхьа дийнахь цхьа хьадис, ши хьадис. Халла хан ма яц, цхьа хьадис Ӏамадий дийнахь, цхьа аят Ӏамадий. Ахь цхьа аят Ӏамийча. Деана доккху Ӏумарс, 12 шара Ӏамийна боху Бакъарат сурат. ХӀунда хьаоьцуш аят цуьнца Ӏамал еш, хьаоьцуш цуьнца Ӏамал еш. Дукха Ӏамадар ма дац коьртаниг. Ӏамал яр ю цуьнца. Хьан дахар ирсе хир ду хьуна. والله تعالى أعلم وأحكم. Ахьа дуй бохийна хӀун цу хьокъехь аьлла. Дуй бохийча, дуй къарба беза-кх ахьа. Ахьа къарбичахьана, иншааллахӀ, гечдийр ду хьуна. Лай паргӀат ваккха, хӀинца вайна вац лай паргӀат ваккха. 10 стаг вузо ахь, юккъера яа ю ахь, 10 стагана тӀейогӀу хӀума оьцу ахь. Иза ахьа дан аьтту бац, кхаа дийнахь марха кхобур ду ахьа, тӀаккха дуй къарбина волу дуй бу, цуьнан кафарат и ду хьуна. Ахьмад, жима бер ненаца кхиа деш дуй динехь, дай-наной вовшах къаьстина далахь боху. И маре яхана мел яц, бер ненаца дуьсуш ду. Иза 7 шо кхаччалц цуьнга. Мумаййиз хилалц. Къаьста шайга боху, шайн деш долу къамелах кхеташ хилла хан ю и. 7 шо кхаьччул тӀаьхьа цунна харжам бойла хьан цӀахь, ден цӀахь, нен цӀахь. Цо харжам бинчун цӀе йир ду иза. ТӀаккха, ну, амма зуда маре яхний, тӀаккха дехьа долий, тӀаккха зудчун бакъо яц и вер къийса. И зуда маре яханчу хьаьнгахь дуьсуш ду аьлла. Ӏеламнехан къовсам бу, дуьххьара къовсий цара, ненаниг долий, тӀаккха ненашиг долий, тӀаккха денаниг дехьа долий иза. Цхьаболу Ӏеламнаха дега дехьа долу аьлла, нана маре яханчул тӀаьхьа. Амма цара къуьйсуш делахь, тӀаккха иштта къовсам бу цигахь, ненан къинхетаме хуьлу, ненашан къинхетаме хуьлу аьлла. والله تعالى أعلم وأحكم. Ламазехь имамо вслух Къуръан дешаш волавелча, хьо дешна валаза валахь, Фатихьа сацо деза, ца деза? Фатихьа саца ма де. Цо дешахь хьайн Фатихьа чекхдаккхахь. ХӀунда аьлча: «لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، بأم الكتاب», аьлла пайхамара, цхьа а ламаз дац Фатихьа деш доцург аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха тӀаьхьахӀоьттинарг вац цигахь лууш верг аьлла, делахь дукхо, цхьаболу Ӏеламнаха, Ӏеламнехан къовсам болуш ду иза. Хьо тӀаьхьахӀоьттина валахь, хьалаваьлла валахь, Фатихьа ца деш йиш яц, аса хьадисана тӀе тевжина. Цундела ма-хуьллу деша хьажа иза. Хьо ца дешалуш валахь, новкъарло еш валахь, тӀаккха-м АллахӀа гечдийр ду хьуна. Амма хьайн деша мел а, и хӀуъа де Фатихьа чекхдаккхахь, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. ШолгӀа аттахьа доьшучу хенахь, аьрру ког аьттучун бух билла бух болуш ду де, бух болуш ду де ду. Таваррук, пайхамаран суннат долуш хьадеана ду иза. Дуьххьара аттахьа, шолгӀа аттахьа дешучу хенахь, ахьа хӀун до? И аьрру ког бухахула боккхий оцу аьтту кога бух билла, таваррук олу цунах. Бух болуш ду. Паническая атака лаьцна видео йина ваша. Ас йина видео йолуш ю хьуна вай. Инстаграм кегийчарна карор ю хьуна, иншаллахӀ. Телеграм чохь каро еза царна. Шен хенахь ламаз ца деш болчу нехан хьал муха ду аьлла. Церан хьал АллахӀа Къуръан чохь дийцина-кх: «فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون». Вайл, ма дакъаза догӀу ю-кх, ма Ӏазап бу-кх, Ӏазап ду-кх, ма сингаттам бу-кх, ма бохам бу-кх, и ламаз шен хенахь ца деш, дӀа а туьйцуш деш болчарна боху АллахӀа. Ца деш бершна буьйцур бац вай. Дин-динахь базарахь а Ӏаш цӀа а боху зудчун, масийтта ламаз цхьаьна дой, аца аята кӀел уьш уггар дуьхьал боху. Я балха дин-динахь болх а бой арахь лелахь чу вогӀу, буьйсанна цхьаьний а до. Вайл аьлча. И вайл аьлча, Ӏарб маттахь бохург ду иза, ма бохам бу-кх, ма дакъаза догӀу ю-кх, ма Ӏазап ду-кх, ма сингаттам бу-кх бохург ду иза. ШолгӀа ялсамани чохь цхьа вади ю, жоьжахати чохь цхьа вади ю бах, цхьа меттиг ю бах, жоьжахати ша шеха а кхоьруш. Оццул чӀогӀа иза Ӏазап деш йолу. И хир ю аьлла, цхьа бу тафсирангахь деана иза. Ламаз вай العهد بيننا وبينهم الصلاة. Вайна иза керстанашна юкъахь дерг башхо ламаз ма ду, من تركها فقد كفر. Цо Ӏаддитинчу цу керстаналла дина олуш ма ду Ӏеламнаха. Цундела хьадисехь деана ду-кх, ламаз Ӏаддитинчу керстаналла дина аьлла. Ламаз тӀехь векаш бан мегар дац, цу тӀехь ловза мегар дац. Иза и ма ду вай дин, хьан дин гойтуш дерг, хьан дин гучудоккхуш дерг, хьан даг чохь долу ийман гучудоккхуш дерг, хьан ламаз ма ду, и ламаз хьо деш вацахь, хьан ийман кхочуш дац бохург ма ду иза. Хьо керста хуьлий, ца хуьлий ма боху, цхьаболу Ӏеламнаха керста хуьлу ма боху ламаз Ӏадитина волу стаг. Цундела бекаш бан мегар дац цу тӀехь. ХӀинца цхьа хаттар жоп дала дерзадо вай. Аслам, АллахӀ хьайна реза вуй муха хуур дара? АллахӀ хьайна реза вуй муха хуур ду хаьий хьуна? АллахӀа хьайна тӀедехкина долу хӀумаш хьо кхочушдеш вуй, ваций? Цо тӀедехкина долу хӀума хьо кхочушдеш, цо хьанал динарг хьанал деш, хьарам динарг хьарам деш, хьо некъа тӀехь валахьа, хьуна вай сатуьйсу-кх АллахӀ хьуна реза хилар. Ша де бохург деш, ша ма де бохург Ӏад дуьтучунна АллахӀ реза ву, ша ма де бохург деш волчунна АллахӀ реза вац. Оцу хӀуманца хуур ду-кх хьан лелар царна. Делахь а дика Делах кхоьруш болу лайш мел чӀогӀа шаьш Ӏибадат динехь а, церан дегнаш паргӀат ца довлу, وقلوبهم وجلة. Оццул шаьш Ӏибадат дича дегнаш кхоьруш ду, хьанах кхоьруш ду аьлча, шайга Ӏамал къобал ца ярна. Иштта хила безаш бу бусалба нах. والله أعلم. Оцу тӀехь дӀадерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. АллахӀ Ӏалашдойла, АллахӀа пайда долу Ӏилма лойла вайна массарна. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Я АллахӀ, оха хьоьга пайда долу Ӏилма доьху, къобал хир йолу Ӏамал а доьху, хьанал долу ризкъ а доьху. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.